100 íbúar í 46 húsum á Seyðisfirði þurftu að yfirgefa heimili sín í dag vegna skriðuhættu. Rýmingin er í öryggisskyni og verður endurmetin hádegisbil á morgun. Allir sem koma til landsins þurfa að framvísa neikvæðu COVID-19 prófi og hægt verður að skylda fólki í sóttvarnarhúsið frá næsta föstudegi. Heilbrigðisráðherra segir markmiðið að geta létt á takmörkunum innanlands. Lögreglan handtók þrjá menn í gærkvöld vegna rannsóknar á morðinu í Rauðagerði í Reykjavík og farið verður fram á gæsluvarðhald yfir þeim í kvöld. Alls eru fjórir í haldi. Sterkur fórnarlambshugsunarháttur er í heilbrigðiskerfinu, segir Björn Sróega, forstjóri Karolinska sjúkrahússins. Hér sé litið svo á að ekkert lægist nema með auknum fjárveitingum í stað þess að fá greitt í samræmi við árangur. Yfir 200 skjalakössum sem skemmdist í vatnsleikanum í Háskóla Íslands hefur verið komið fyrir í kjötfrysti á Hótel Sögu. Deildarstjóri Skjalasafns segist ekki vita til þess að gögn hafi áður verið fryst til þess að reyna hindra myglu. Gott kvöld. 46 íbúðarhús á Seyðisfirði voru rýmd í dag þegar lýst var yfir hættustigi vegna aukinnar hættu á skriðuföllum. Mikilli úrkomu er spáð á Austfjörðum í kvöld og nótt. Þessi rýming er í varúðarskyni því enn er óvíst hve stöðugur jarðvegurinn er í hlíðunum þar sem skriðurnar féllu í desember og hvernig jarðlög bregðast við mikilli úrkomu. Veðurstofan spáir ákafri úrkoma á Austfjörðum í kvöld og nótt. Uppsöfnuð úrkoma á Seyðisfirði geti orðið yfir 60 mm sem bætist við 70 mm úrkomu og leysingar frá því á laugardag. Það virðist allavega ekki í samkvæmtum upplýsingum sem við erum með, þá virðist engar hreyfing að vera eins og er. En jú, mælitækin eru þarna að vakta hlíðina allan sólarhringin. Og hérna, það er ekkert komið fram ennþá sem að bendi til hreyfingar en þessi rýming er gerð sem varúðar ástöfun út af veðurspáni. Rýmingu lauk núna klukkan 7, en 46 hús við 6 götur og Seyðisfirði voru rýmd. 100 íbúar eru skráðu til heimilis í þessum húsum. Fjöldahjálpastöðin í Herðubreið er opin eins og þurfa þykir og þar var búist við 50 manns í kvöldmat. Þá veitir þjónustu miðstöð almannavarna í Herðubreið allar nauðsynlegar upplýsingar. Seyðfirðingar eru vel upplýstur að komi geti til rýmingar við þessar aðstæður og fólk bregst við stöðunni af yfirvegun. Það spáir kólnandi á morgun, þannig að vonandi að þá mun úrkoman breytast á yfir snjókomu frekar, en það verður bara að fá að koma ljós á morgun hvernig þessum framvindur og staðan verður endurmetin fyrramálið og undir hádegið þá ætti að liggja fyrir svona hvert framhaldi verður. Sigurður, það á ekki af Seyðfirðingum að ganga, en hvenær verður þetta verst? Það er að, svona, að aukast úrkoman í kvöld og svona í kringum miðnættið að þá verður svona aðal skilin að ganga yfir og það má gera ráð fyrir því að þessi svona mesta úrkoma verði eitthvað fram á fyrirhluta nætur. Síðan dregur svona hægt og rólega úr þessu eftir sem líður nóttina og svona hádegi á morgun þá ætti nú að vera orðið alveg stytt upp. Já, takk fyrir það og nánar að loknum fréttum Sigurður. Allir sem koma til landsins frá með föstudegi þurfa framvísa vottorði neikvætt COVID-19 próf. Forsætisráðherra segir væntingar stjórnvalda en framgang bólusetninga ganga eftir. Heilbrigðisráðherra kynnti á ríkisstjórnarfundi í morgun drög að nýrri reglugerðum hertar aðgerðir á landamærunum. Tvöföld sýnataka verður áfram í gildi en farið verður fram á neikvætt COVID-19 próf fyrir komuna til landsins sem á ekki vera eldra en 72 tíma gamalt og hægt verður að skylda fólk til að dvelja í sóttvarnarhúsi ef önnur viðunandi aðstaða til einangrunar er ekki fyrir hendi. Og svo ef í ljós kemur að viðkomandi er með þetta eitt af þessum ágengu afbrigðum að þá getum við gripið til þess að skylda viðkomandi í að vera í sóttkvíni í farsóttarhúsi. Svandi segir markmiðið með þessu að geta létt á takmörkunum innanlands. Við erum ekki með nein innanlandssmit hér dögum saman og við eigum með þetta njóta þessin samfélag. Ferðamálaráðherra segir aðgerðirnar ekki hafa mikil áhrif á ferðaþjónustuna. Staðan er svo að við erum ekki að taka móti mörgum erlendum gestum. Það er að langmestu leiti vegna þeirra stöðu sem er annars staðar. Hópurinn sem er bólusettur er sístækkandi, þannig að mér skipta máli að við séum raun að
að fókusa á hann og sú framkvæmd sé í lagi. Þórdís segir þó að það sé bagalegt að hindra komu fólks til landsins. Allar þessar aðgerðir eru auðvitað ekki af hinu góða. Það stækkar verkefni þegar framlíða stundir að opna að nýju. Í gær greindu stjórnvöld frá því að minnstakosti 190.000 Íslendingar eru bólusettir fyrir lok júní. Okkar væntingar geta vaxið samhliða því að endurheimta sem fyrst eðlilegt líf og ég held að það sé bæði fyrir alla landsmenn mikið fagnaðarefni en svona í efnahagslega samhenginu skiptir það líka máli. Við erum á svona þeim stað að mér finnst alveg full ástæða til bjartsýni, við erum að sjá okkar væntingar ganga eftir framgang bólusetninga og ég held að við verðum munum sjá þetta jafnvel ganga enn hraðar en þessir 190.000 tala gefið til kynna. Ótímabær sé að segja hvaða áhrif þetta hafi á viðspurnir aðgerðir stjórnvalda næstu mánuði. Það kann að vera að einhverju aðgerða sig þörf en hvort það endilega það sömu er í gildi. Það ég ekki vissum í ljósi þessara breyttu stöðu en eins og ég segi þetta verður að sjálfsögðu metið með mjög reglubundnum hætti. Sóttvarnarlæknir vinnur að gerð bólusetningar dagatals þar sem birtar verða upplýsingar forgangshópa og hvenær fólk eigi að mæta í bólusetningum. Heilbrigðisráðherra segir útliti gott og ástæði til meiri bjartsýni en áður. Heilbrigðisráðherra flutti Alþingi munnlega skýrslu í dag COVID-19 og horfurnar framundan. Ráðherra lagði áherslu á að faraldurinn væri í rénun innanlands. Almenningur á Íslandi hefði verið ótrúlega samstíga og bólusetningar gengju vel. Allir 16 ára og eldri ættu von á boði í bólusetningu 280.000 manns. Sóttvarnalæknir vinnur nú að gerð bólusetningadagatals á grundvelli fyrirliggjandi upplýsinga afhendingu bóluefna næstu mánuðum. Og þar verða birtar upplýsingar forgangshópa og hvenær einstaklingar í hverjum hópi geti vænst þess að fá boð bólusetningu. Alls konar sjónarmið komu fram hjá þingmönnum. Bólusetningar gengju hægt, aflétta ætti takmörkunum hraðar og Helga Vala Helgadóttir spurði hvort ekki mætti hleypa í númeruð sæti á kappleiki, líkt og í leikhús. Hertar aðgerðir á landamærum voru líka ræddar. Hvert er markmið stjórnvalda í dag með þriðju skimunni? Er markmið ekki lengur að fletja kúrfuna? Heldur er markmiðið núna að loka Íslendinga inni í svokölluð veiru frjálsu landi. Er ríkisstjórnin með einhverjar fyrirætlanum það eða hefur gefið út á hvaða stigi eigi að aflétta tilteknum hömlum? Heilbrigðisráðherra átti loka orðið og hún sagði sáttu stöðun og útlitið væri gott. Staða faraldursins er góð og sterk og stemningin í samfélaginu er algjörlega skýr við ætlum að hafa sigur í baráttunum við COVID-19. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu fer í kvöld fram á gæsluvarðhald yfir þremur mönnum sem voru handteknir í gærkvöld vegna rannsóknar á morðinu í Rauðargerði á laugardag. Þar með eru fjórir menn í haldi vegna rannsóknar málsins. Erlendur karlmaður á fertugsaldri var handtekinn á sunnudag grunar að eru viðri morð á albönskum manni á fertugsaldri utan við heimili þess síðarnefnda í Rauðargerði í Reykjavík. Lögreglan fór í umfangsmiklar aðgerðir í gærkvöld. Það var farið í húsleitir og í kjölfarið að því var farið í handtökur. Þetta voru aðgerðir sem að voru hérna á höfuðborgarsvæðinu og víðar. Að sögn margir snaut lögreglan á höfuðborgarsvæðinu liðsinnis embættis ríkislögreglustjóra og fleiri embætta. Það voru þrír handteknir í þeim aðgerðum og hérna eru hjá okkur nú og er bíða yfirheyrslu. Voru þeir allir teknir á sama stað? Já. Það voru allir hætti ykkur samtæðum. Var það fyrir Ústan fjall? Ég get ekki tjá mig það. Mennindi veittu ekki mótspyrnu við handtökuna og margir vill ekki tjá sig hversu margir þeirra eru Íslendingar. Lögreglan halda á vopn? Við höfum lagt halda á ýmsa muni en ég tjá mig ekki hvaða munir það eru. Verðu farið fram á gæsluvarhaldi við þessum mönnum? Já, það er við ekki munum gera kröfu gæsluvarhald. Margeir vill ekki tjá sig hvort yfirheyrslur yfir manninum sem handtekinn var helgina hafi varpað ljósi á málið, en hann segir að góður gangur sé í rannsókninni. Já, já, það er svo sem eins og þessar aðgerðir hjá okkur í gær sína að við erum á hérna fullu í þessari vinnu og leggjum allt kappi að reyna að upplýsa þetta og við lítum þetta mjög alvarlegum augum. Þannig að já, við erum bara leggjum allt í þetta. Hafa einhverju fleiri verið teknir eftir þessa þremenninga frá í gærkvöldi nótt? Við svo sem höfum rætt við ýmsa aðila, bæði vitni og aðra og ég fer ekkit út í neitt með hérna, réttarstöðu fólks. Óli Halldórsson frá Húsavík
tekur við sem oddviti Vinstri grænna í Norðausturkjördæmi af Steingrími J. Sigfússyni sem hefur verið í fyrsta sæti listans frá stofnun VG. Þetta er niðurstaða rafræns forvals. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, þingflokksformaður sem sótti líka eftir fyrsta sæti, lenti í öðru sæti og sagði í samtali við fréttastofu að það væri mikil vonbrigði. Hún ætlaði að hugsa stöðu sína og hvort hún tæki sæti á lista. Jódís Skúladóttir í Múlaþingi lenti í þriðja sæti en Ingibjörg Þórðardóttir, ritari flokksins og varaþingmaður sem sóttist eftir fyrsta sæti, var ekki meðal fimm efstu. Björn Sóega, forstjóri Karolinska sjúkrahússins í Stokkólmi, fagnar því að taka í upp svo kalla DRG fjármögnunarkerfi á Landspítalanum og sjúkrahúsinu á Akureyri. Langflest Evrópulönd byggja á kerfinu. Framlög til Landspítalans hafa frá árinu 2015 aukist úr 50 miljardum á ári í 80 miljarda. Þrátt fyrir að starfsfólki í skrifstofu og stoðstörfum hafi fjölgað ríflega 21% á tímabilinu hefur framleiðinni minnkað. Þetta segir í skýrslu sem McKinsey gerði fyrir heilbrigðisráðuneytið. Þar er lagt til að tekið verði upp DRG-kerfi þar sem spítalaverk eru kostnaðarmetin. Fjármagn fylgir svo hverju verki. Samhliða tekið upp gæðakerfi og spítalinn nýtur þess fjárhagslega ef viðmið eru uppfyllt. Björn segist hafa reynt að koma þessi kerfi á þegar hann var stjórnarformaður sjúkratrygginga árið 2014 en síðan farið til starfa erlendis. Ég þarf að ná tökum á spítalann, þarf að ná tökum á framleiðslunum, biðlistunum og öðru slíku. Þá hefur þarna tækifæri til að gera það á skynsalegan og öruggan hátt. Björn segir að fórnarlambs hugsunarháttur einkenni stjórnun spítalana hér á landi. Í staðinn fyrir að vera stoltur og glaður og gera sem mest á er það bara já, þetta leysist ekki nema með peningum eða við erum þarna, það einhverju vondi við okkur sem ætti ekki að gefa okkur nóg peningum. Þannig að það sterk fórnarlambs hugsun í mörgu í heilbrigðiskerfinu. Það má þó ekki gleyma því að ég held að það sé ekkit sem er svona fólk hugsaði viljandi, ég held að það bara komist upp sá kúltur og að vera háður beinum fjárveitingum í staðið fyrir að vera meira háður því að þú færð borga fyrir það sem þú gerir. Rætt verður við Björn Sóega í Kastljósi í kvöld. Óvenju kröftugir vindar frá heimskautasvæðum eru orsök mesta kulda í 100 ár á þessum árstíma í Texas. Mikið vetraríki hefur teygt sig til sunnanverðra Bandaríkjanna, 10 hafa látist af völdum þess. Margir hafa hort á svona myndskeið og brosað að þeim ógæfusömmu sem lenda í þessu. En þetta myndskeið hefur ratað víða einkum vegna þess hvar það tekið, Austin í Texas í Bandaríkjunum, þar sem ísilögð bílaplön eru ekki algeng. Mikið vetraríki í Texas hefur valdið ýmsum vandræðum, flugferðum hefur verið aflýst og ökumenn lent í vandræðum. Og kuldin sem fylgir á sér fá fordæmi, sem dæmi mældist 13 stiga frost í Austin í gær og 15 stiga frost í Fort Worth, sem er það kaldasta á þessum degi í yfir 100 ár. Þar, sem og í Dallas og Houston, var kaldara en í Anchorage í Alaska. Og svona þetta allt ríkið. I'm here from San Antonio and we got snow in front of the Alamo. I don't live too far, but man, you never think you see the day until you got snow coming down like this. Vetrastormið vörum að gefin út í öllum síslum Texas í fyrsta sinn í sögunni og Joe Biden fósetti Bandaríkina hefur lýst yfir neyðarástandi. Það hefur svo gert stöðuna enn verri að rafmagnið fór hjá yfir 4 milljónum manna í ríkinu og sumstaðar það ekki enn komið. Heimilin eru flest kynnt með rafmagni. Þetta hefur orðið til þess að fólk hefur notað bíla sína til að halda á sér hita sem ekki hættulust. We're starting to see an uptick in patients here even at Morrill Hermit Cypress for possible carbon monoxide exposure. Alls hafa 10 manns látist af völdum veðursins. En veðrið hefur haft áhrif víðar. Í alla jafna veðursælum ríkjum á borð við Oklahoma, Arkansas og Kentucky hefur líka snjóað óvenju mikið. Alls hefur stormviðvörun verið gefin út fyrir 150 milljónir manna í Bandaríkjunum að sögn bandarísku veðurstofunar. Það verður ekkert láta á slæmu veðri. Annar stormur í aðsigi og herjar á sömu slóðir næstu daga. Rússneski saksóknarar kröfðust þess í dag að stjórnarandstæðingurinn Alexei Navalny yrði sektaður 950.000 rúblur eða 1,7 milljónir króna fyrir að vanvirða rússneska stríðshetju. Navalny hafði kallað manninn svikara fyrir að styðja stjórnarskrárbreytingar sem gerðu Vladimir Putin forseta kleift að vera lengur við völd. Lögmaður Navalnys segir meint brot að hafa verið framið áður en lögin sem ákæft er eftir voru samþykkt
og því sé ekki hægt að dæma hann samkvæmt þeim. Navalny var fyrir þessum mánuði dæmdur í fangelsi fyrir að rjúfa skilorð. Miðasölukerfi Hlíðarfjalls á Akureyri hrundi vegna álags þegar opnað var fyrir sölu á 12.000 miðum í gær. Mikill fjöldi fólks virðist vera á leiðinni norður vegna vetrarleyfa í grunnskólum. Svæðisstjóri í Hlíðarfjalli segir að þeir sem töldu sig hafa náði miða í gær en gátu ekki gengið frá greiðslu verði í forgangi þegar miðasölukerfið opnar á ný. Það bara brann yfir hjá kerfið álagi. Settum þarna einhverja 12.000 miða í sölu og hérna ásóknin var bara þannig að það fór allt á hliðina hjá okkur. Geturðu eitthvað ímyndaðir hversu margir voru að reyna að fá þessa miða? Nei, sko við erum í samstarfi við fyrirtæki sem heitir Ski Performance sem er selur og sér aðgöngu miða fyrir öll stærstu skíðasvæði í Evrópu þannig að við hljótum að eiga eitthvað með sko í þessu að sprengja svona kerfi. Fjölda skjala sem skemmdust í vatnsleikanum í Háskóla Íslands hefur verið komið fyrir í kjötfristi á hótelsögu til að reyna að koma í veg fyrir rakaskemmdir. Deildarstjóri segir það tilviljun að háskólinn hafi nýlega tekið út húsnæði hótelsins. Yfir 200 skjalakassar sem gemdir voru í kjallara aðalbyggingar Háskóla Íslands skemmdust þegar kaldavatnslögn á Suðurgötu brast fyrir tæpum mánuði og yfir 2000 tonna vatni fossuðu inn í byggingar skólans. Við erum að koma þessu í frost eins hratt og mögulegt var til að koma veg fyrir myglu. Skjalasafnið hóf þá leitað fristigámum til að nota í verkið en Nils segist ekki vita til þess að gögn hafi verið frist með þessum hætti áður. Það var nú tilviljun að háskólinn hafi verið vikun og undan að skoða hótelsögu og séði með þennan fristi hérna og sem var þá tómur og þegar að við byrjuðum að hugsa hvað er getur komið sér fyrir þá vaknaði þessi hugmynd, þetta geti kannski farið fristi hér. Í kössunum eru ýmis stjórnsýslu og nemendagögn sem vera afþýtt síðar með hjálp Þjóðskjalasafnsins. Ástæðan fyrir voru niður í kjallara var að það eru óskráð að mestu leiti, svo við vitum ekki alveg hvað er í kössunum. Það kemur ljós síðar. Starfsfólk skólans og nemendur hafa því ekki þurft að glugga í gögnin í frostinu. Ekki ennþá, það er svo nýskeið. 40 ár er í dag frá Engihjallaveðrinu svo kallaða sem olli verulegu tjóni víða. Engihjallaveðrið er nefnt eftir götunni Engihjalla í Kópavogi en þar birtist að í öllu sínu veldi við háar blokkir sem þar standa. Bílar sem stóðu á bílastæði blokkirnar hreyfðust margir hverjur úr stað eða öllu höldur hreinlega fuku. Og þessi sem virðist vera svo vel lagt er það alls ekki eins og sjá má þegar betur er að gáð. Þakplötur þeyttust á húsunum og þutu hjá gluggum eins og risastór rakvélablöð eins og því var lýst á sínum tíma. Í Kópavoginum virðist ástandið hafa verið einna vest í gærkvöldi hér í Engihjalla og hér er maður sem var á staðnum í gærkvöldi. Hvernig lýsirðu þessu? Nú, þetta var eins og ég segi, þetta var ekki stætt hér á milli húsa. Kviðurna virðast nú ganga hér mest yfir þetta milli húsana. Hér voru fökubílarnir bara eins og ráður. Nei, maður sá sko plítið sko við... Stóð þarna og svo erum komin hingað. Það hefur gengið á ýmsu hérna í gærkvöldi. Já, þetta var allt vitlaust. Það var brjálað. Það flugur hérna járnplötur alveg í hæðinni hérna, áttunda hæðinni, framan hjá gluggunum. Þá skemmdust flugvélar sem stóðu á Reykjavíkurflugvelli, þrjár inn í flugskýli og fuku jafnvel á hvolf á flughlaðinu. Á Vífilsstöðum var mikið tjón þegar þök fuku og fleiri skemmdir urðum. Kirkjan og Staðarhóli í Saurbæi Dölum færðist að grunni sínum og hefði eflaust farið lengra ef félagsheimili Tjarnalundur hefði ekki verið í veginum. Á bæjum víða á vestanverðu landinu var mikið tjón, útihús eyðilögðust og garðyrkjubændur fóru margir hverjir illa út úr veðurhamnum þegar rúður í gróðurhúsum þeirra splundruðust, jafnvel allar sumstaðar. Gríðalegt fjárhagslegt tjón varð vegna veðursins, en mest var þó tjónið þegar tveir skipverjar á Heimaey Vaffe fórust þegar bátinn rak upp í Þykkvabæjarfjöru. Í dag er síðasti dagur fyrir löngu föstu og þá er hefðin að borða saltkjöt og baunir. Kokkur á Akureyri segir mikilvægt að gamlar hefðir víki ekki fyrir pasta og lasagna. Þriðju dagurinn í föstu inngangi heitir á íslensku sprengi dagur eða sprengi kvöld. Þá gæða margir landsmenn sér á saltkjötu og baunum, hefð sem margir vilja halda í heiðri. Kjöta kjötsúpa, saltkjötu og baunir, hótelið fyrir verski, fiskibólur og þetta. Það má ekki alveg hverfa fyrir pastaréttum og lasagna og slíku. Þetta er Ísland.
Á Akureyri stóð fólk í röðum til að gæða sér á þessu salta góðgæti. Alveg rosalega gott. Ertu hrifinn af saltkjöti svona almennt? Já, öllu íslensku. Og borðar þetta oft á ári? Já, ég hef nýbúin að halda svona veistlu sjálfu sko heima. Farið þér aftur saltkjöti í kvöld? Ja, hrossi kvöld. Lamb í dag, lamb í hátæðinu og hrossi kvöld. Er það eitthvað sérstak hefð? Nei, bara að til, mjög sveit. Ég sé að með ananas og melónu með saltkjötinu, það eitthvað nýtt? Og maður gælt að pröfa nýtt. Og hvernig smakast? Rosa gott. Á sprengjudaginn, hvað á maður að borða nýtt? Og maður þarf bara að drekka svolítið að vatni eða kaffi, segni þar. Þetta brumlega sko saltkjötinu. En hvernig að mæti vinnuna eftir að hafa slárað í sig svona saltkjötinu? Það væri rosa gott að fara bara heim að leggja sig. Kristjana Arnarsdóttir segir íþróttafréttir í kvöld. Spennan var mikil á heimsmeistaramótinu í skíðaskotfimi í morgun. Reynsluboltar fóru illa að ráði sínu. Íslenska landsliðið í körfuboltar kom til Kosovo og undirbýr sig fyrir lokaleikina í forkeppni HM 2023. Og Serena Williams og Novak Djokovic eru bæði komin í undanúrslit opna ástralska meistaramótsins í tennis. Helstu fréttir kvöldsins, 100 íbúar í 46 húsum á Seyðisfirði þurftu að yfirgefa heimili sín í dag vegna skriðuhættu. Rýmingin í öryggisskyni og verður endur metin hádegisbil á morgun. Allir sem koma til landsins þurfa að framvísa neikvæðu COVID-19 prófi og hægt verður að skylda fólki í sóttvarnarhúsið frá næsta föstudegi. Heilbrigðisráðherra segir markmiðið að geta létta á takmörkunum innanlands. Lögreglan handtók þrjá menn í gærkvöld vegna rannsóknar á morðinu í Rauðagerði í Reykjavík og verður farið fram á gæsluvarðhaldi við þeim í kvöld. Alls eru fjórir í haldi. Sterkur fórnarlambshugsunarháttur í heilbrigðiskerfinu, segir Björn Soega, forstjóri Karolinska sjúkrahússins. Hér sé litið svo á að ekkert lægist nema með auknum fjárveitingum í stað þess að fá greitt í samræmi við árangur. Yfir 200 skjalakössum sem skemmdust í vatnsleikanum í Háskóla Íslands hefur verið komið fyrir kjötfristi á Hótel Sögu. Deildarstjóri skjalasafnsins segist ekki vita til þess að gögn hafi áður verið frist til þess að reyna að hindra myglu. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir eru þetta alltaf á ru.is. Þessum fréttatíma lokið og verði sæl. Á RÚF í kvöld. Þetta var auðvitað rosa skrítið að vakna á nóttunni og vera dregin fram úr bara kannski 2-3 ára einhverja minningar í rifrildi og jafnvel blóð og mikið drykkja sem ég vissi ekki að væri drykkja þá